Prosasonni simino rajniti khaima choliya. Choliya, choliya. SDM e kok saka. Tarpore hingka kai nini BDO onek bar ang phone khaika. Sariko minister, Mister Ratan Lal Nath bai malai ang bono saka, chwng khana road block khainani thang tongo, je ei condition. Bo joli jakha. Ekjon MLA, bo jotoni MLA sara Tripura ni aro BJP Congress ni Motha ni MLA ya. Ang ekjon minister, tini ang Belbari o kaisa SA office khaio. Aro nini Motha to bad CPM ni supreme neta rokno nahari ang udbodhon khaio. Minister jotoni minister, aro BJP ni minister ya. Ha? Ang bono saka chwng road block khai, bo sako thik tongo nini, abo right tongo nini, legitimate tongo. Miya Maharaj no saka, Maharaj chwngno oro insult khai tongkha je omte omte obostha. Chwng khana road block rinai hinwi saka. Maharaj sao khaidi. Chwng omo wngkha khaikha. Kai omtwi khai eker por ek prosasonik. Oro BDO office hoite oro lukurokno tamo bagwi tongkha. Bini kok hwnkha kai jara tabuk chini village committee ni je chairman rok tongo. Bo sao nwng elected ya, nono chwng accept khai maya, bongni kok swnaya bo. Oro kaisa wngkha o khaiwi, oro BAC chairman ni wngkha o modoto bo bibhinno selection khai gupone wngkha khaiwi, oro sompurno o prosasonik no bo bewar khaiwi, oro bo wngkha. Bo ekdom oro BDO ya, bo ekdom rajnoitik netri hisabe se oro samung tangwi tongo. Omono oroni immediately transfer khaina nungthun, miya bo chwng condition rikha, riya hinkha kai. Tini to chwng kasunai no, continue tini chwng block bo chwng gherao khainai tai srapsa hinkha kheno block bo chwng gherao khlainai. Tar ambulance jara bungo phainai, airport o jara thanai, borokno chwng yakarwi rwo. Oro rugi jara phainai, jara porikha ni emergency tongo, chwng borokno yakarwi rwo, tabuk fire service tongo, borokno ambulance phaikha chwng yakarwi rwnai. Hinkhe oro judi judicial magistrate judi phaikha kai, chwng bono bo yakarwi rinai. Karon judicial bepar ble, hinkhe obono chwng serious wngkha hisabe chwng naio, ebong chwng bono sanai borok kiphilwi thangthun, omo chini kaisa oroni chini wngkoni andolon, hinkhe kai sonmani andolon, hinkhe oro onek kisu prosason no twiwi, lukurokni manthaino twiwi oro andolon, hinkhe sutrang borok phirogwi thangkhe no kaham wngnai. Ha? Bo thaio kasujak kha bo? Omo Ramchandra Ghat ni Poddobil wngkha o. Swkango kwbangma Ratanpur o wngkha, Ampura o wngkha, miya bo wngkha. Hinkhe khe borok kunu jaga wngkha ya, obo simi ya drugs ni awareness oro wngwi tongo. Othocho bibhinno program tongo, oro kebo maya, chwng simi ya, oro club ni bibhinno protinidhi, oro senior citizen tongo, NGO tongo, borok no kebo maya. Sudu ekta particular rajnoitik dol ni borok rok no twi simi no oro borok no khai tongo. Hinkhe aboni bagwi no protibad chwng miya DM no bo jano kha omoni bepar no. Kinto tabuk pointa ano waisa ni review meeting o borok call khaikha, ang aro thangkha review meeting o. Tai oinano prosason ni borok gupono oro onek wngko wngo, kintu aro chwngno khobor kunu rijak ya. Oro ang simi ya chini oro duijon no chwng tongo. Chini borom gwnang EM Suhel Debbarma, bo oro elected lingko chini EM, oro ang MLA, chwngno kunu khobor riya oro, hwnkhe bahai khe wngnai prosason oro, chwng local elected member chwng saimana nangnani elaka tamo wngnai wngya, abo chini se poramorsho nang ble, khe nwng oro elected ya, obtwi borokno twi nwng oro meeting khe oro tamni prosason cholikha ba, bwtwi prosason, mo khe oro IPFT office na BJP office mo? Obo wngkha no nangani, jekhane 1000 vote maya oro birodhi dol no. To o jaga bahai khe wngkha wngkha ba. To oboni protibad no chwng ekta no condition, oro ni BDO no immediately tini ni bising no transfer ma khainai. Engkhe chwng o road block yakhai. Oboni chini condition. Hambai.